damdamo ngayon ka masirpat kas kaman na tay dalayap nga nangalsem kaniyak kas maginawi ako mantay kay arigat nudikan mapurus patay pagtungpala an anuem tapintas mo nga ingingong mutem unay tumet umanaya sa nikwam nudong tengni patay agayat kaitan kakasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agtari gagay pa'y di damdamo ngayon ka masirpat kas kaman latay dalayap nga nangalsem kaniyak kas aginaw biyag ko mantay kay arigak nudikan mapurus patay pagtungpala an anuem tapintas mo nga ingumutem unay tumet umanaya sa nikwam nudong tengi patay agayat kaitan takasan sa diwampay yan tangay at tuyak nga agtari gagay an anuem tapintas mo nga ingumutem unay tumet umanaya sa nikwam nudong tengi patay agayat kaitan takasan sa diwampay yan tangay